Wanga. Wow. Bakuba Sidiki vocals. Bakuba Sidiki vocals. Bano basobola Sidiki vocals. Usa Sidiki vocals. Totira mutu yana kulisa Sidiki. Kuba. Temuya yana Sidiki vocals abamala. Mwena muja mukwatako ku cricket ovo. Bakuba Sidiki. Cricket ovo kubyeko. Ona imbisa genyoza. Ona Sidiki vocal imbisa gono. Kuba Sidiki vocals. Usa. Totira mutu kuliso. Toba wamu Sidiki. Tebatu wamu nawe toba wamu. Cricket ovo hiyo. Ilikwekina ko. Nzembazira ku buzibu mubuzibu nja kuba nimwe nga timudemye ku idere nze nimwe abange mbakobera amazima ndi kuchiramu mbesigulireko muri baidemba okundu wayo obo botandu wayo aiti bona wano face sobola kundu wayo mbaliwo ngalwachi twaida nze mbalize nze nabinji byakogera just mbebaze no banamwe bale kunenda wallahi munenze nizo mwembize nke Uganda atuka ku stage nga munsasula kuida muni mbiri natukana ebiranga bwene meirenti kati kwolwo ndikubasuubiza mwide nizajo bembera yona yembere ngidanga ke munembera zina kuno ndikwenda mbembere kukuluno okuva kulemba olusoka paka kulweni nabuti musobola n'okuniza olwedo nafulumyayo n'olundi bakoba ndine nembe ibiri mwide tuembedo chizirabuzi mwide tukole ki tuembedo jakubalaga ngede nembe ibiri ndemba okuva mwidire paka munagololera atenga timujagolola kunso mujagolola bwire tindi kubwe kiri tuide banange obonango tero ni kwasa tu just ndi musanfu bwa ino obona olwalero luti titwalanze aye mwide muti kati tumaze na emyezi ngesa okuva ku ntandikwa idezira kye tusobola kufuuka nga tuziramani gaimwe abantu abebusoga mutuwagire ino okuva ku ntandikwa ifo kwetumagana amaina ajinja boyi olavana mutumba nze wefe watuufu mayuge ndi wa mayuge ndi wa Kyoga Kigandalo ayo kwetu majinja boyi kyava olwokuba nga ndi proud okuba omusoga n'okukulira ku itaka lya Busoga jinja n'ekibuga ekitukiikirira ng'abasoga okitegeera so okwetika erina lya Jinja Boy naye ndi kwetika Busoga yena kulaga abantu nti tuve eno era tuli proud olwawa gye tukola ki gye tuva so Acidic Vocals aina concert yena kudomwezi nga 3 okubona kuletwa tandika letwafuna ekirowoozo ekitayo concert eno Acidic tandika ali okusaaga nze nalowooza nti ali kusaaga nga nkapita munandi kujatayo ki concert namukobaliwo era wa yankoba olowooza lwaki tukuba cricket oval eyo okitegeera nakoba munalowooza obwire tibuli titupapwike muku yankoba be Victor kibona wabaire wanka kuba Kingdom Kampala kati obayo wakikoze kati nze ninzani wakitegeera so mu generation yaife ezamwe embi yali yakoze ku concert mu generation yaife abana abatabanka abakatandika okwemba ndowooza 5 years ago 4 years ago nze yasoso okola concert ate yaba successful so okuvaawo Acidic na yawo n'obusobozi yakoba ati Victor bona Victor akikoze kati nze wakitegeera so ayenga bino byonna okubituukiriza okuba kuli kye tukola nga ife gona gawamani gaimwe n'olwekyo ndi kujja abasaba njabakowola bambi timutusuula nimwe abatuwanika era nsaba timutusuula ena kudomwezi nga 3 eyawaseebu eyegomba okuwasa ebusoga eyafumbira obusoga ayina mukwano go nga musoga mwena mulijja tulaga laavu mu lulimi olu kukeera kuncho kujja Lugogo nze ku concert yange nasaba ku abantu era natuukiriraku abantu abamu okunambaku okungula ku tickets n'okumpushingaku
eno message ndigisindika w'abakulembeze baife okusingira aba Busoga. Abakulembeze baife aba Busoga tibali cooperative. Nategeka concert yange ya Love Legends Valentine e Kampala. Nakubira buli MP. Natukirira buli MP, natukira abakulembeze ab'endawulo ayemba ndayira mama wange okufa. Ezira mukulembeze yampayo okusapoti Wairogu Wairo omulala webajeyo tukiikirira ezira kye batukolera mwena mukiidi ezira kye batukolera niwe tubasaba buno obuyambi obutonotono buno obuyambi obutono nti at least gulirayo kwa abantu 10 gulirayo kwa abantu 2 tickets baje beyagalemu ku ekyolala kuba tuyidi tutiyo ezira kye mutukolera at least mugulirenga ku kwa abantu baje basanuke mu ku ekyolala. Okitegeera bana nti ombandoge bubi abakulembeze baife ezakyo kibatoolaku omwana ngoyo wabanga atereyo concert nti ndi Musoga concert eri Lugogo Cricket Oval bali tukuba abaganda bali tuogerera mu babona buli lunaku oti tujja asobola ati tulija kolaki lwaki yajese ndi Musoga tuli Basoga kuba tukikiriza nti tuli bamaani bana tituli bamaani kati we tuba tuli bamaani den tusobola okikola abakulembeze imwe abali otubona ndidi nti muli tubona mukirija babonekera kitya concert ya Sidiki wenakera kunchonga efulopinze ayenga mulina obusobozi obusobola okutawo costa mwagulira n'abantu tickets mwabakoba nti muje muwagire ki omwana kati nze nsaba bambi abakulembeze abali eyo instead of okuvangayo mukiseera mwe mutwetagira fena muvengayo ku mukiseera kye tubeetagiramu ifeza we tulijja basabira buyambi wandi mu biseera nga bino mwe tulijja ofuna fena chance ebakobera fena kye twetaaga mutuyambemu Asidiki wanafuna sente yena alijja kulumirirwa omwana ali eyali okubonaabona gwabita ku buliido yena alijja afuna abaana balabirira mu kyalo ayiwe tubanga titumugemeire ku wano yena ezza kyalijja contributing erinsi kuba abaazi amaani gakikola kati nze mbasaba bambi abakulembeze baife mube supportive erife twerandiza fenka eziratuyambaku twalwana twewanika wangulu eyo ayera musigala nga mutulingirire bulingirire kati kino kyakugemera walala nga Abasoga mutwala okukowola eri Abasoga mwena bambi wabati basoboire kutuyamba tubalage ku ife tweyole tuje Lugogo tubalinde okulona kunatera otuuka twidabe balangera kale kyabazi ife niza mutawani wosiliko nabo kozi wowe na mutumba Abasoga muli bulungi mwebala okwenda Acidic Vocals mwebala okwenda nze Silicon Vocals Uganda bana ndi wano nga ndi kubewemba nti ngena kudo omwezi 3 tutabana kindi kye tukola twena tugobye emirimo tugobye ekitubirese byona lwa Matsan so banange mwebala okwenda mutabani wange Acidic Vocals mutabani wange mwebala okumwenda nsaba ni kwasa tutubeyo era nga zena mbeta do mwezi 24 mwide mumpagire banange kasatu valugo direct tuiganga tuwagirangani ise singa afunvuwe byandani yankoze ni munyankole naye kyafaayo Acidic bamujereze ngo upcoming naye si ensonga naye bange tono lyakubidde asobodde okufukamiza ba artist abasinga bonna bali wansi era we twogerera ali omu ku bayimbi 10 abasinga okutrendinga mu Uganda ate ennaku z'omwezi wiiki eri etandika abeyiganga agenda kujjira mu helicopter ajja ababuuzeeko aveeyo agende ekamuli mu helicopter ababuuzeeko aveeyo agende eri gye bamuzaala naye ababuuzeeko nga ali mu kukunga abantu okubayita ogende Lugogo ng'ennaku z'omwezi 3 ndowooza katutuuke ku mulamwa tubalinze nga 3 atalina mitwalo 2 togeza n'ojja Lugogo kubanga bagenda kukwata idol and disorderly ndowooza kanzize akazindaalo wa MC mpozi njaga kubategeeza ne bajjo naye agenda kutegekayo kubakadde ebintu byagenze mu regional ab'e Buganda bakikuba ne tubavaako era bakola bye baagala abanyankole nabo bakikubye naye ey'abanyankole tugenda kugisangulawo
Asidika agenda gisangulawo. Bajo event agenda kutegeka eyabalulu era essaawa yonna concert yejja mugirindirire. Mwebale nnyo tubalinze nga 3 cricket oval ogw'omunaana. Kyabasoga kyabazinga abeewo tulijane nyamasedere tupulubana amasano tusegensa yakwenda kudomwezi nga 3 twena tulija lugogo tulikwenda kuba abanyankolera n'abanangira era zenandidi lwaki abanyankole bafuna kati kuluno kino kyaife mbaire kali kuvaayo mu butongole nga ndi kubanga wano butiza bwange mpola nabaire mwidinda abampulire bampulira era nabaire ndi bisaamu show yaife ya Acidic Vocal era kuno omwezi nga 3 fena tuli kujja bwoba tosoboire kujja tujja abanirolo calling obusoga bujakulema oba wawasa muno bakuleeta buleete twenda akakasa twenda kubona yenda busoga ku mutima nako baire abaganda nti nabakoopa kuba n'ekintu yava eno oluganda puloke ni lusoga nife bene kintu kino so mwide mwena tuwagire sheeno ebyamukana wange Acidic Vocal naki olw'obwire nze mudda kuninda ku street tiri muntu wa TV kamera ino wano kale weba kitujjaje lugogo ngenda kudomweza 3 baba tusangaye Fuvu wa mainoga mwaina baba chabazinga nize mutabaniwo Acidic Vocal zikakaire ndi mwisemene onana nzire kampagiru musoga wange kubanga yenvira eyale kandogero Maituje muli bukalamu atinda twembere wano ate mudeme kuidere nina muna mwinde tuve wano tujewa kyemulina okutegeera nga kalina kubalamusa ayisano nina ebitirivu amukwano gwe munda z'olwaleero ndoozeza ajja kwira mukubuuza mbu Acidic Vocals ni nani anga muli bakalamu bana balamusa ako ndikuze Acidic Vocals kakaire nize Darrell Call Boy kakaire ndi mwana waire na mtumba busemba tya newe gye banzaala mama wange alina munyumya yenvwirire neidanga nanda paka waneyinda naja paka Kampala nze okutuukayo yina gyenjire Kampala wallahi nimwe ninze omwembi asoose okuvaako ebusoga eno ebyeirala nga nina support y'abantu ab'ebusoga banange mwebale ino mwebalire idala neyanziza bana nze ndi wano bananga ab'engoma mwide munkubiremu nenda kugendamu okuwere mabirigati tindi kukyo mubiteko mbali wano muti mwide munkubiremu okuwana engoma zena nkendemuko yo abanyogera wa obuga Acidiki mama yewana ya bogere Acidiki yewana namalo yo bogere izere namalo yo abanyogera bali obuga Acidiki buli wa mama Acidic bakusiba kinira abasoga mama nena mulala yabogere baba nena mulala abalyogera balikowa abana kuba bugala mukubira gaiguru yeigwa balyogera mama yeigwa obugala mama nena mulala yabogere yeigwa nena mulala abalyogera bali kala
kale ab'engoma mwebale ino mugire mwawago negembere naggo muveeyo babitewo ebibiina byona bijja kuba lugogo ku olunaku byona tulina session yaga mashina bakirimu ku bantu ago ayi banange nze mbasaba nimwe abanzaala nimwe baganda bange nimwe baninaze nimwe bamama nimwe bababa tenda kubalimba nimwe benesigulireko era je kidi bukalamu muli bangi erugogo tujyawo musobana okwa tukyuseemu lugogo bamenewo tujja paka mu luguudo tindi kubwe kiri n'emitwalo ebiri wana mba nkubiseeku ino ebiriditi mba tikubiseeku ino baba ife tulijja mena record tulijja kukola yaife tujja kumena record tujja kukola tusobana okusalawo naye embera abasooka bafuluma mu ngebeera eddwire abandi benjira bona n'abembera nze mbazira ku buzibu obuzibu nja kuba nimwe nga timudemye ku ideere nze nimwe abange mbakubira amazima ndi kukiiramu mbesigulireko muli baidembe okunduwayo oba butanduwayo ayi tiri bona wano fese sobola kunduwayo mbaliwo nga lwaki twaida nze mbalinze nze nabingi byakwogera just mbebaze eno banamwe bali kunenda wallahi munenze ninze omwembize nke Uganda atuuka ku stage nga munsasula kuidda munembere natuuka nambera nga bwenemerire nti kati kwolwo ndi kubasuubiza mwide ninzajo bembera yona yembere ngidiranga ke munembera zina kuno ndikwenda mbembere kukuluno okuva kulwemba olusooka paka kulweni nabuti musobola n'okuniiza olwedo nafulumyawo n'olundi bakoba ndina enembe ibiri mwide twembeedo kizirabuzi mwide tukole ki twembeedo tujja kubalaga ngedde enembe ibiri ndemba okuva we mwidire paka munagololera ate nga temujagolola kunsho mujagolola bwire tindi kubwe kiri banange obonanga otireo ni kwasa tu just ndi musanfu bwaino obona olwalero luti titwalanze aye mwide muti kati tumaze na emyezi